be am roi pwdin fel cresant. Os oes gennych chi ffansi gwneud hynny, mi gewch chi ambell i dip rwan gan Ina Thomas. Croeso ato ni unwaith eto. Helo, Deloni, sut ydych chi hynna? Da iawn, diolch yn fawr i chi. Wel, dyma ni, fan cw, y pwdin plwm. Y pwdin, a mae'r recite un dros gan mlwydd oed. Argoledig. Odi. Sut ddeithoch chi ar ei draws o? Wel, o hyn rhaeg o Llangennech. Nawr, mewn fan hyn, mae da fi 8 ounce o sultanas, 8 ounce o raisins a 3/4 pound o... Brwns? Ie. Heb gerig. Heb gerig, right. Wedyn mae da ni ar y can codi, os wedas i. Neu i chi o gledwyr blawd. Blawd. Self-raising. Self-raising. Ie, na ni. A'r sugar brown, muscovado yw hwnna. A carrots wedi greto. Byddi 8 ounce o carrots eto. Popeth yn iachus yn hwn yn dyfe. Mwy iachus na beth ych chi'n parnu. Ac da chi'n gwybod union beth sydd wedi mynd fewn iddo fe hefyd ydych? Wel, oeddech chi ddim additives, chwel ys e. 2 ounce o ground almonds. A 2 ounce o cherries. Wedi torri yn hanner. Sydd lemon a'r crôn. Sydd oren a'r crôn. A llawn llwyd de o mixed spice a nutmeg. A dyma ni chydig o bicab. Bicab, a hwnna'n helpu fe i godi a gwneud yn ysgafn. Fan hyn mae da ni'r breadcrumbs. 8 ounce o breadcrumbs. A menyn wedi doddi, na dim siwet sy'n hwn, chi'n gweld, menyn. Nawr mae'r menyn yn neud y pwdin lawer mwy ysgafn. Reit. A dyma ni... A'r wyau. 4 wy. 4 wy. A dropyn o vanilla. O, diw, tym bach gormod fyna. A dy bwysicach na dim. O, aryswch nawr, mae'r faled yn ei ôl hefyd. Fale fan hyn nawr, reit, wedi greto. A mwy na dim, brandy. Nawr, hynny'r peint dwi'n gweud. Argoledig. O, diw, gach efi miw. Bydd hwnna i gyd yn mwynhau stwmog rai ar charte. Mae hwnna fel amser nawr i gymysgu, reit? Mi fyddai di meddwi ar ei ogla fo hynna. Meddwi nawr yn gwyntaf fe, di chi? Nawr ten, chi'n mynd i gadael hwnna dros nos. Reit. Cyfan i gyd yn maturos wedon ni. A dyma ni. Na, mae hwn wedi cael ei wneud ddo. So mae hwn yn barod nawr. Ew. Mewn i'r basin pwdin. Ogled ar na fo. O, sloch yna hyfryd yn dweud. A llenwi'r basin a wedyn... Llenwi'r basin. A nawr, i ni fynd i ddodi. Mae hwn nawr... Mae cho grisbro pepper, foil, right. Newch e mwy... Reit. Mwy... Ac e fewn i'r fowlen. Mewn i dyn cig neu bowlen fel hyn. A dŵr berw lan mor bell a gallwch chi fynd. Silo'r hwn lawr wedyn ni a ffoil yn deit reit rown. Dywch yn y ffwrn am tua 4 awr. A dyna ni. Dim steam, cerwch i siopa, mae fe'n hyfryd. Reit, da ni'n barod i gweld un am paratoi o pwdin plwm, ond sut mae'r rhywun yn mynd ati i'w addurno fo fel rhanrheg? Una? Ie, wel, dyma un sydd wedi dod mas nawr. Ogled ar fo. A mae'r gwynt yn hyfryd yn diwedd. Eich bod chi'n deud eich hun. Bod fi'n gweud yn unan, odi. Ond os ych chi eisiau rhoi anreg fach i rwy'n sy'n ar ben hunan, chi'n gweld mae hwnna'n edrych yn hyfryd. Dodwch tym bach o papur grisbro ffrown, tym bach o bapur lliwiol, chodwch e lan. A mae'n bwysig cofio y gallwch chi gadw'r pwdin plwm na am hyd... Allwch chi gadw'r pwdin plwm am flwyddyn mewn lle o'r, a bod na ddim steam o un man. Mae rhaid fe fod yn o'r ag yn sych. Reit ta, a dyma ni y recite arbennig. Mae angen 6 ounce o flawd self-raising, 1 llwyd o bicab, hanner pwys o friwsion bara, 3/4 pwys o gyrrins, hanner pwys o sultanas, hanner pwys hefyd o raisins a hanner pwys o siwgr brown. Mae angen 1 llwyd o mixed spice ac 1 llwyd o nutmeg. Hanner pwys o fale coginio, hanner pwys o foron digratio, cofiwch, 2 ounce o almonds, 1 llwyd o vanilla essence, 4 wy, hanner pwys o fenyn wedi doddi, hanner peint o frandy, a mae hynny yn bwysig iawn iawn, ydy Dina? O, di, iawn. 2 ounce o geirioes, cherries, croen a sydd 1 oren ac 1 lemon, a hanner pwys o brwns, heb gerig. Diolch yn fawr iawn i chi.